selle sai puid, aga ta läheb tasa pisi. No aega pidi tulla. Meil on endal ka. Jah, no siis ei ole seda mõtet rääkida. Mis teema siis? Ah, aga äkki, no saunast ravimist. No seda ikka teate. Mis moodi vanasti oli ju saun, vaan se mehe tohter. Saunas sünnitati ja surti ja pesti ja kõik, aga saunas panti ka kuppu. Näet, nüüd lähed massööri või noh, kes paneb kuppu. Ja meil oli muuseumis, või tähendab, me leidsime siit, aga me ei teanud, mis asi see on, juhke sarv. Ja üleval oli auk. Ja mina mõtlesin, mis asi see on ja nüüd ma sain teada, et sellega tehti kuppusid. Et lõigati katki, pandi see kupp ja sealt ülevalt siis tõmmati nagu seda, kui sööda survet või tõmmet. Ja see tõmbas siis selle vere lahti, et siis nagu see vana veri läks välja. Ja noh, muidugi need mudimised ja masseerimised ja noh, need on vastavad, kuidas kellegi noh, pere on. Näiteks, kellel on juksed parad poisikesed, need võivad ju seljas trampida ja see on ju väga hea ristluudele ja kõik. Et noh, et mina on juba liiga raske, mina tuli enam kui kellegi selga mudid. Sel troogleb pooleks. Aga noh, ütleme, ja mis on väga tähtis, on näiteks soolaga määrimine ja meega määrimine. Pesed ühe korra ära, määrid meega. Meesi imbub täitsa naha sisse koolega ja see puhastab ja verd ja organismi ja kõiki ja pärast need veel väskendada. Ega ütleme, mesi läheb nii vaid sisse, et noh, praktiliselt ei ole vaja pesta, kõik loputad üle ja siis võid veel korra soolaga. Vot sool on jälle see, mis võtab selle halva ära. Ta ravib nii kui nii ligesed ja asju, aga ta võtab ka selle niukse välise halva ära. Te esid, olete ka siit kandist pärit? Ei ole, ma olen Põhja-Eestist tulnud, aga me täna saab 30 aastat. Ja kõnel võro kiilt kaiks? Noh, natuke iks. Sellepärast, kui me siia tulime, siis noh, kõik arvasid, et noh, me midagi aru ei saa. Noh, sa saad iks aru, mis ma kõnele ja kas ma pead eesti keeles kõnelema või saad sa aru, ma saa iks, saa iks. Aga vaata niimoodi rahva keskel ja mul olid niuksed tööd, ma olin karjabrigaadir, ma olin, mitte põllubrigaadir, karjabrigaadir. Seal ma olin natuke aega, ma põgenesin, paar nädalat pinasin vastu ja siis ma põgenesin. Siis ma olin põllubrigaadir, noh, rahvaga kogu aeg. Vanasti olid ju hommikul, läksid tööle, oli su oma komanda uhk ja päev otsa töötasid nendega. Siis ma olin rahvamaas juhataja ja noh... Siin kandis? Ikka Ruusme, noh, see sama, kus te täna lähete. Aga sa esi tunned, et teid on siin nii-öelda omas võetu? Ma seda ei ütelda. Vaata, see omaks võtmine olaneb ka sellest, noh, see on nii nagu see kuts külale ja küla kutsile, eks oled. Kui sa ise oled rahumeelne, ei kipu sõdima, ega siis rahvas ka sul midagi halvasti ei ütle. Ei, mina ei tunne, et mind oleks kuidagi halvasti koheldud. On miks noori ka siin kandis või tulevad? Oi, noori on palju. Näed luutsin, kus on ju nüüd kõik uued pered seal noored ja Raagis on puha noorte, kuidas öelda, tänav ja siin kandis on vist ainult too. Noored teevad seal? Mis tüüd nad teinud? Ole, no tähendab, no mis on seal luutsnikus, no ühel on looduskool ja teine on itemees. Noh, need saavad seal oma arvutitega ja looduskool siis nii. Seal on lastega kodus üks perenaine, mehed käivad ehituste peal ja... Piiri peal, jah. Jah, nii kuidas nad on. Või mõtlemad piiri. Ja sun pere on vist mees on elektrik ja Marge on kodune või? Mis on see piiripunkt siin? Ah, see piiripunkt. Murati. Murati. Aga siin vist on pigem see, et võimalik olla, kui oled ise endale tööandja. No kõige parem variant, kui sa oled ise endale tööandja. Näiteks noh, meil oli ka siin see turismitalu. Noh, ikka midagi tuli sisse ja oli natukene hoolt ja tööd, aga lihtsalt noh, tervis on läbi, enam ei jõua. Territoorium on suur, siin on ikka 14 hektarit maad, see on see põlistalu. Me ei ole tahtnud maad eraldi ära ka müüa, sest noh, muidu müüd ennast siia maha kesed põldusid ja siis võõrad hakkavad kamandama, sõidad või maksad või mida iganes, et ei saa niimoodi. Ja selle... Aga kus te nendest ussidest nii palju teate? Vaata need ussi asjad ja üldse need taimed ja puud ja need on, noh, mul on agronoomi haridus ka, noh, siis ma juba kooliaeg nagu õppisin neid taimi asju, aga kõik tuli. Elu käigus, elu õpetab, vaja on, siis õpid, noh. Me oleme ju siin aastaid juba taluteatrit ka teinud, see on täpselt samad, karud pannakse ka tantsima, kui vaja on, eks ole, et noh.
siis see on elu elada tahad, siis teed ööd ja näe päev. Et midagi ei ole, tere. Tere, tere. Tere. Aga aitüma. Palun.